Her sabah saat 4'te, arka bahçemizden bir ses geliyor. Her gece arka bahçemizde bir kadının ağladığını duyuyorum. Bu ilk kez olduğunda, karım beni uyandırdı. "Harry, bunu duyuyor musun?" diye sordu dehşet içinde fısıldayarak. Stresli bir şekilde kalktım, "Ne oldu, hırsız mı girdi?" diye. Ama sonra ben de o ince sesi duydum. Ses tam olarak pencerenin altından geliyor gibiydi ama görünürde kimse yoktu. Telefonumu alıp aşağıya indim. Ön kapıyı açıp dışarı baktım. Evin önünde de kimse yoktu ama ağlama sesi devam ediyordu. Ağlama sesi devam ediyordu ancak uzaklaşmış gibiydi. Sanki arka bahçemizi çevreleyen ormanın derinliklerinden geliyordu. Pencereyi açtım, ellerimi kavuşturdum ve seslendim. "Hey, neden ağlıyorsunuz?" Ağlama sesi hemen kesildi ama cevap vermedi. Ağaçların arasından hışırdayan rüzgar dışında ormandan başka ses gelmiyordu. "Hey, orada kimse var mı?" Bir süre sessizlik oldu. Sonra çığlık atmaya başladı. Durumun bizlik olmadığı anlaşılmıştı. Hızlıca polisi aradım ve ormanda bizi rahatsız eden birinin olduğunu söyledim ve adresimizi bildirdim. Eşim koşarak aşağı inerken merdivenler gıcırdadı. Doğmamış çocuğumuzu dışarıdaki dehşetten korumak istercesine elini koruyucu bir şekilde karnının üzerinde tutuyordu. Polis 1-2 dakika sonra geldi. Arka bahçeye girdiklerinde çığlıklar aniden kesildi. El fenerleriyle ormanda biraz ilerlediler. 20 dakika sonra elleri boş döndüler. "Muhtemelen duyduğunuz şey tilkilerdi," dedi memur. "Tilkiler insan çığlığına çok benzer sesler çıkarabilirler. Ama ben onun ağladığını duydum. İnternetten araştırın," dedi gülümseyerek. Beni de kandırmışlardı. Tıpkı bir kadının avazı çıktığı kadar bağırması gibi ses çıkarıyorlar. Yatağa geri döndüğümüzde güneş doğmaya başlamıştı. Uyuyamadığım için internette tilki seslerini araştırdım ve polisin haklı olduğunu düşündüm. Kendimi sesin bundan ibaret olduğuna ikna ederek uykuya daldım. Ama ertesi gece yine oldu. Tam sabah 4'te. Ormandan gelen yumuşak bir ağlama sesi. Polisi tekrar aradım ama yine bir şey bulamadılar. Ayrıca işler daha kötüye gitmediği sürece ağlama sesleri üzerine onları bir daha aramamamız konusunda bizi uyardılar. Bu yüzden 3. gece onları aramadım. Sesler haftalarca devam etti. Sonra 24 Ağustos gecesi oldu. Gece iyi başladı. Emily ve ben çocukları erkenden uyuttuk ve haftalardır olmadığı kadar uzun bir süre yalnız başımıza kalabildik. 5 aylık hamile olmasına rağmen karnında neredeyse hiç şişlik yoktu. "Yeterince yediğinden emin misin?" diye sordum. "İyiyim," diye cevap verdi, elimi kendi elinin içine çekip sıktı. "Sadece son 2 seferde olduğu gibi çok fazla kilo almak istemiyorum." Sonra biraz da günümüzün nasıl geçtiğinden konuşup uykuya daldık. Ancak birkaç saat sonra ağlama sesiyle uyandık. Bu sefer ses dışarıdan değil, giysi dolabımızdan geliyordu. Hemen yataktan kalktım. "Kim var orada?" diye bağırırken telefonuma koştum. Yanıt gelmedi. Sadece daha fazla hıçkırık ve titreyen kesik nefes sesleri gelmeye başladı. "Neler oluyor?" Emily uykulu bir şekilde sordu. "Dolapta biri var." Telefonumun el fenerini açtım. Işık karanlıkta parıldıyor, dolap kapağının üstünden yansıyordu. "Emily, polisi ara," dedim dolaba doğru ilerleyerek. Arkamdan arama sesinin yumuşak tınısını duydum. Ardından Emily'nin telaşlı sesi geldi. "Polisi arıyoruz," dedim. "Bana kim olduğunu söyle." Çığlıklar artmaya başladı. Dolaba doğru koştum, derin bir nefes alıp kapağı açtım. Dehşete düşmüş bir kadın bana baktı. Bu Emily'ydi. Gözleri kızarmış ve şişmişti. Yüzü bitmek bilmeyen gözyaşlarıyla ıslanmıştı. Ama şüphesiz o benim karımdı. Bana bakarken tekrar tekrar hıçkırdı. Sanki kim olduğumu tam olarak anlayamamış gibiydi. Sonra aşağıya baktım ve kanım dondu. Elleri karnının üzerindeydi. Yatakta bıraktığım Emily'nin aksine gözle görülür şekilde hamileydi ve sanki çok uzun süredir dışarıda yaşıyormuş gibi görünüyordu. Kafam çok karışmıştı ama bu gördüğüm kadının gerçek karım olduğuna emindim. Arkamdan yataktaki Emily, "Harry, her şey yolunda mı? Polisi aradım, 2 dakikaya gelirler," dedi. İlginç bir şekilde sabahlığını çoktan giymiş aşağı inmeye hazırlanıyordu. Ona dolabın boş olduğunu sanırım halüsinasyonlar görüp duymaya başladığımı söyledim. Beni duymamış gibi yaparak robotik bir şekilde aşağı indi ve ön kapıya gelen polislerle konuşmaya başladı. Hemen dolabı açtım, gerçek Emily hala içerideydi ama sessizdi. Onunla konuşmaya çalıştım ancak cevap vermek için çok güçsüzdü. Söyleyebildiği tek şey, "Çocukları ondan korumalıyız," oldu. Sahte Emily aşağıda polislere yanlış ifade vermeden onu yakalamalıyım diye düşündüm. Ama aşağı indiğimde hiç kimse yoktu. Pencereye koşup ön kapıya baktığımda büyük ihtimalle bir süre önce hazırladığı küçük valizini tanımadığım bir adamın spor arabasının içine fırlatıp hızlıca uzaklaşmasını izledim. Kaçışını önceden planlamıştı.
Gerçek polise haber verdik ancak bize inanmadılar. Sonrasında Emily rahatladı ve konuşmaya başladı. Hamileliğinin 1. ayında ben evde yokken ormandan gelen bir ses duyduğunu ve endişelenip bakmaya gittiğini, sonrasını hiç hatırlamadığını söyledi. Sadece düzenli olarak ağlayıp bağırdığını hatırlıyordu. Şimdi gerçek Emily'nin dönüşünün üzerinden yaklaşık 1 yıl geçti ve sağlıklı bir bebeğimiz var. Hayatımız bir süredir güzel gidiyor ama benim içimi kurcalayan bir problem var. Çocuklarımız Abby ve Mark bu olay yaşandığından beri hiç büyümediler.